Tiga po na no apay nga umay tayo makihimo. No apay nga ag-offering tayo. Hallelujah. Mayat ti ag-offering. No apay nga agpausar tayo ija church. No apay nga tumulong tayo iti kaaruba. Apay nga ag-donate tayo kadagiti agkasapulan. Ken anyaman nga naimbag nga banag nga aramiden tayo. Okay. Isu nga iti ibingay ko iti daytoy nga gundaway, the purpose of your good works. Anya iti purpose mo no apay nga agaramid ka iti naimbag. Okay. Genesis 1:27. Dito nga dyan ang parsuan ni Apo Diyos ti tao. God created man in His own image. In the image of God, He created him, male and female. Okay. He created them. In Genesis 2:7, then the Lord God formed man of dust from the ground. Nagaramid ni Apo Diyos iti tao, inala na di jay tapok. Okay? Ket pinurmana nga nalaing. Nagmayat. Ti panagaramid na. Kaya niya iti kunana, He breathed into his nostrils the breath of life. And man became a living being. So nga, dito yung mangipakita nga pinarsuan ni Apo Diyos ti tao, in kabil na amin di jay sirib na. Okay. Isu nga iti tao, isu iti kangatuan nga parsuan ni Apo Diyos. Saan nga anghel iti kangatuan nga creation ni Apo Diyos. Nga pinarsuan ni Apo Diyos ayatin nga kakabsat. Iso nga saan tayo nga tarigagayan nga agbalin nga anghel. Ti anghel is man's servant, God's servant. Kan agbalin mo't laang nga servant iti tao. Nabababati anghel nga tao. Tati anghel haan nga naparswa iti image ni Apo Diyos ayatin nga kakabsat. You must understand that one. Amen? DJ form nga ibagbaga na in kabil na amin jay sirib na. Diba no adati nalaing nga agbrewing. No agbrewing saan na nga among agbrewing ti madi iti pangit. Okay? Masapol nga iti drawing na napintas. Tainton kita anti tao. Wow. Drawing ni Idrin daytoy. Okay. Kunada. Isu nga in kabil ni Apo Diyos DJ sirib na. Ngam iti nakaliliday iti daksanggasat nagbasol ti tao. Napukaw da ito. Romans 3:23. Ta isuda amin nagbasol da ket agkurang da iti dayag iti Dios. When you eat this fruit kuna ni Apo Dios kun ni Adam kun ni Eva kun ni Adan. Okay, you will die. Okay, isu nga di jay matay nga dayjay maisinadakan ni Apo Diyos, mapukaw na DJ image niya Apo Diyos. Okay. But the good news is, in my na Jesus, tapno isublina, itinapintas nga panang parsuan ni Apo Diyos iti tao. Through Jesus Christ laon, haan nga gapu iti religion manon, haan manon nga gapu iti sirib iti tao. Isu nga iti tao, saan nga makapanpan ni Apo Diyos? No haan nga ni Jesus. Nga kunana Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father. Haan nga heaven ti ibagbaga na dyan. No one comes to the Father except through me. Iso nga it is Jesus Christ nga ma-reconcile tayo kan ni Apo Diyos. It is only through Jesus Christ nga maisubli di jay napintas nga panang parswa ti Dios iti tao. Amen? Ephesians 2:10. Nyati ko na for we are God's workmanship. Okay?
created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand so that we may walk in them. Isong ano apay nga agaramid tayo iti naimbag because of Jesus Christ. Ayaten nga kakabsat. Okay. Na Jesus tinang isubli. Ijay dinadaal ni Adan. DJ workmanship ti kayat nang nasawon tako na nga we are his workmanship, the quality of work that is done by someone. Okay. Isong ano ni Apo Diyos iti nagaramid kada tayo quality, di kalidad. Okay. Talaga nga heavy duty. Eternal iti naramid na kada tayo nga madadaog. DJ New Living Translation kunana, you are God's masterpiece. Something done with great skill. Ni Apo Diyos tinagaramid kada tayo. Okay, iso nga ada iti talo nga mangipakita iti panagaramid ni Apo Diyos iti biyag tayo. Umun-una, panunutan tayo iti Creator, iti nagaramid kada tayo ayaten nga kakabsat. Diba? Number 1, we are created in Christ Jesus. Kahit nga sawon ni Apo Diyos iti nang parswa kada tayo. No apay nga nabalbaliwan iti biyag tayo ni ati kunana because of Jesus Christ. Iso nga no ada iti gumatang ti lugan. Lugan is SUV. Okay? Amoyo mayat man ni kabsat nga ray gin matang pi man ti lugan na. Okay? Nyang iti lugan na Toyota. Ay Isuzu, Mitsubishi. Kunada man nga mayat kamayatan kamo ti Toyota. Okay, iso nga no ada iti mayat nga banag nga makita tayo first nga panunutan iti tao ket dijay nagaramid. Iso nga ano kunada ket Hilux ay mayat dayta Toyota. Mayat ti Toyota natipid. Mayat ti Toyota available iti pisa na. Okay. Kahit kung maibaga, nung makita ti tao da tayo, ti kinapintas mo, ti kinagwapo mo, nung nagaramid ka iti naimbag. Okay? Amom ti dapat nga panunutan da, no sino akin bagikin ka. Do we acknowledge that God is our creator through Jesus Christ? Amen. Kaya number 2, umununa, creator, nagaramid kada tayo. Number 2 is the owner. Akin bagi. Okay. Amo yun, no, mapan kami agta-travel dita banbantay. Dito'y sagpat, dito'y kibungan. Adada nga iti mamadlaw nga napintas nga balay. Na idumduma ita makita mo dagi jay babalay ket single stories ti kaadwan, 2 stories ngum mapan kakat ni apay ada tin napintas nga balay ijay bantay nga 3 stories adu ada ti lugan da SUV da parking lot da. Okay, ket saan nga may sa amoy iti dangagin ti tao akin bagi ijay. Akin balay ijay. Okay. Ni Idrin dijay, bagi ni Idrin. An ko nga ibagbaga ade nagan ti akin balay. An nga may nga tao. Ada ti balay ijay, banda ijay nga. Mas daw kala nga talaga ta bantay ada ti napintas nga balay. Ket ibagi ti tao, dakwati akin balay di tao, dagi ijay babak nang nga tao. Okay, isong ano ada iti napintas nga makitan ti tao. Ti maysa nga kang runaan nga damaganda.
dijay akin bagi. Okay, amuyo kadidat tayo. 1 Corinthians 6:19. Nga kunana, your body is the temple of the Holy Spirit. Templo na tayo ni Apo Diyos. Isunat maidayo. Kat kunana, you are not your own. You are the temple of the Holy Spirit, and the Holy Spirit is in you, whom you have from God. Iso nga no bagi da kanya Apo Diyos niya, Apo Diyos ti akigian kanya. Naawatan tayo. Okay. Kathaan mo nga bagi ti bagim kunana. 1 Peter 2:9, you are chosen generation, royal priesthood, holy nation, a people of God's own possession. Bagin ni Apo Diyos da tayo. Haan nga da tayo ayatin nga kakabsat. Okay. Idi nga ada tilugan ti kasinsin ko nga Hilux. Bulunong tanong, padasak man ko na. Okay. Idi pinadas ko in drive ko, nagmayat. Mayat ti ag-drive gayam iti Hilux. Idi nga in drive ko, nasabat ko dagi jay am. Kat idi nakita dak, pagkitak mat kanu ang asak ti driver. Di nakita dak, uy, na-upgrade jay lugan mo an. Kunada. Iso nga, imbaga kumot piman nga han ko nga bagi jay kasinsin ko. Karkararag ko nga madanak mo iti napintas nga lugan niya. Ngum, idi nga makita dak nga driver, idi makita di DJ lugan, kita anda DJ driver. Okay. Kat siyempre medyo inapresyar dak matanga driver. Hallelujah. Amuyo ayatan tayo nga kakabsat, ayatan nga kakabsat. Ibagbaga tayo nga Jesus is our Lord and Savior. Kayat na nga sawon, Jesus is our driver. No apay nga agar aramid tayo tinaimbag, ayatin nga kakabsat. Ti kitaon ti tao, sino ti mangidaldalan kinta, sino ti pinatin, sino ti Dios mo, sino ti driver mo. Ayatin nga kakabsat, Galatians 5:22-23, the fruit of the Spirit is love. Okay. Joy, peace, patience. Kaya't nang asawon, no apay nga agayat tayo, gaputa, adajay Espiritu kada tayo, haan nga da tayo, it is God, it is the Holy Spirit. Haantay nga iparamag ti inaramid tayo, no apay nga agayat tayo, no apay nga tumulong tayo, no apay nga dati goodness tayo, agaramid tayo itinaimbag. Because the Holy Spirit is in us, Jesus is our Lord. Nawatan tayo, ayatin nga kakabsat. Hallelujah. Matthew 5:16. Let your light shine before men, in such a way that they may see your good works. Makita da itinaimbag na aramid mo, niya sumarunong aramid na, they will glorify your Father in heaven. An nga sikati maidayaw. Okay? An nga sikati maidayaw. Niya Apo Diyos nga da kadatay. Matthew 4:9. Amoy dyan Matthew 4:9. Dito ti devil nga nang sulisog ka na Jesus. In pan ti demonyo na Jesus ijay nangatong mabantay in pagkita na dagijay kingdoms ti lubong kat kuna iti devil ka na Jesus amin dagiti nga pagpagarian itagkokin ka no agdaydayo ka kanya ni Satanas kayat na nga isunod maidaydayo da author no apay nga kayat ti tao nga isunod maidayaw. The author is Satan. Sapay la kumatas saan tayo nga kayat nga maidayaw no adati inaramit tayo. Gaputa, that is from the devil. No adati tinaimbag nga inaramit tayo, i-confess tayo.
nga Jesus is with me, the Holy Spirit is with me, it is not me, madaydayaw ti Apo. Amen.